So, our master, Nadri, ang last buhi. Pro expert. Dara na. Hala ka. K-Boy Pineda. Makong di mata, Botso Koy Planas. Hala ka. Hindi na tuwala, Kimboy Pineda. Followed by GC Pineda. Botso Koy Planas. Makong di mata. Jelen Leonardo and alam natin kung sino si Rara Bebe, Kimboy Pineda. Makong di mata, Jelen Leonardo. Nawawala po, Kimboy Pineda, GC Pineda, Botso Koy Planas, Makong di mata, Tenero ng Bebe, Jelen Leonardo, Rayo Hala ka. Grabe, bay. Grabe si Makong, bay. Nagalize mo, Makong di mata, Tenero ng Bebe. Nandito, mandirigma. Oy, kadua na. Nagkasunod na si Botso Koy Planas at the back of Kimboy Kanina, bar to bar. Hala ka. Grabe, bay. Si Makong di mata sa likod, di GC Pineda. Tara na, bar to bar. Nawawala pa rin, Kimboy Pineda, Botso Koy Planas, Edwin Makong di mata, Gio Leonardo, Rayo Maitit, nawawala pa rin, Hala ka, dara na. Dara na, Makong limata. Ah, wala ni tira. Botso Koy Planas, GC Pineda, Makong di mata, wow! Rayo Tenera, Tenera si Rayo, yan ang solid destroyer, Rayo Maitit, Tabaran, Kimboy Pineda. Oh, Botso Koy Planas. Botso Koy Planas na, nakauna. Botso Koy Planas, change position. Kimboy Pineda, GC Pineda, Makong di mata. Rayo Maitit Kalimaya. Gio Leonardo, si Baran. Paragaw na Bagay. Bigat ang laban, Botso. Hindi ba natin alam kung sino mangyayari? Ang alam natin kung sino ang malakas at maraming hininga dito sa laro na ito. Grabe, ray-ray, bay. Ray Maitit. Ray Maitit. Botso Koy Planas, Kimboy Pineda, GC Pineda, Makong di mata. On the moves. Tara, Botso Koy David Planas. Jogor of Digo City. Botso Koy. Botso Koy Planas, 16 years old. Botso Koy Planas. Hala ka. Ray-ray, Maitit, ikaw banda. Ray Maitit, pumasok na. Pumasok na si Ray Maitit sa ikaapat. Hala ka. Nandiyan po si Makong di mata. Botso Koy Planas from Kutsiksan. Makong di mata. Hala, ray-ray, Maitit. Hala ka. Ray-ray, Maitit, Kimboy Pineda. Hala ka. Bar to bar. Gikan sa kinawitan, hantod sa ikapilo. On the moves, breakaway by Botso Koy Planas. Botso Koy. Planas, Kimboy Pineda. Hala, ikatulo na. Dalabod sa ikapilo, Raya Maitit, Kimboy Pineda on the moves. Hala ka. Nagkakalaman. Kapaganoy talaga. Botso Koy Planas. Layo na kay Botso Koy. Tara na, Kimboy. And ray-ray, Maitit. Hala ka. Kuha na, hala ka. Hala ka. Grabe ka, ray-ray. Grabe ka, ray-ray. Seka na si ray-ray, Maitit. Gitirahan niya si Kimboy Pineda o global. Grabe ni ray-ray, Maitit. Oh, Botso Koy Planas sa bod. Ang iyang target. Tara, ray-ray, Maitit na. Tara na. Be, makuha ba? Ni ray-ray, Maitit. Si Botso Koy Planas. Tara. Tara. Wala ka. Grabe, bay. Tara, ray-ray, Maitit. Nagsika na si ray-ray, Maitit. Grabe, bay. Alak ka. Kamay na lang. Tara, ray-ray. Alak ka. Grabe ka, ray-ray. Tara, ang tulo. And the defense by GC Pineda and Kimboy Pineda.
tumira si Bakong Dimata. Ala. Tumira si Gigi Pineda. Ala. Nandiyan na po si Bakong Dimata. Dara. Sa likod ni Botso ko'y planas gapon. Nagkadool. Nagkadool na si Ray Ray Baitit. Nandiyan na po si Botso Ko'y Planas. Ala. 4 laps remaining. Kamay na lang. 4 laps remaining. 4 laps remaining. Napagin na pakanay, Kimboy Pineda. Kimboy Pineda. Raya Baitit. Tara na. Tara na. Halaka si Ray Ray. Nanupad na. Halaka Ray Ray. Halaka, grabe bay. Gamay. Si Raya Baitit. Makong Dimata, tumira din. Ikatulo na si Makong. Ikatulo na si Makong. Makong Dimata on the third place. The Lighten and the Kidlat ng Bukidnon. Okay na mabola pa rin. Butso Ko'y Planas. Ala. Kaya by Raya Baitit. Naragamay na lang. 3 laps na lang. Butso Ko'y Planas. Butso Ko'y Planas. Tara na. Raya Baitit. Kamay na lang. Ang pagbabalik ni Butso Ko'y Planas galing sa injury. Tara. Galing sa injury. Sakoy Planas ang una. Palo may Ray Ray Baitit. Kamay na lang. Halaka. Murag makuha. Murag makuha ni Ray Ray. Ala. Halaka. Halaka, kamay na lang. Ala, kamay na lang yun. Kidlat ng Bukidnon. Halaka, damay na lang. Doon na lang kayo si Ray Ray Baitit. Ala, Kambotso Ko'y Planas. Wow. Halaka. Halaka. Kamay na lang yun. Halaka. Kamay na lang. Makuha ni Ray Ray Baitit. Halaka. Halaka. Kamay na lang. Kani. Murag diri. Kuhao ni Ray Ray Baitit. Kuhao ni Ray Ray Baitit. Klaro kayo. Nakuha dyan! Grabe ka! Oh! Nakuna na! Ray Ray Baitit! Grabe ka! Nagsinagitay na! Nagsinagitay! Grabe Ray Ray Bay! Gikan sa last karon first na! Gikan sa last karon first na si Ray Ray! Grabe ka Ray Ray! Woo! Gikuha niya si Butso Ko'y! Gitirahan niya si Butso Ko'y! Oy! White flag na! White flag na! White flag! Tara! Ready na! Ready na ang white flag! Tara! Alaka! Alaka nila! Ay, gipauna! Alaka! Alaka, nakuha na po! Nakuha na po! Ni Butso Ko'y Planas! Tara na! Alaka! Alaka, gikuha! Tara na! Alaka! Murag na aberya siguro si Ray Ray Baitit. Murag na aberya ang motor. Tara, Butso Ko'y Planas. Tara, si Butso Ko'y Planas. Ready na. Okay. And Ray Ray Baitit. Tara, Ray Ray Baitit. Champion si Ray Ray Baitit. Grabe ka gwapo na tula. Tara, si Makong Dimata. And Kimboy Pineda, GC Pineda, and Rayoy Panag. Grabe ka gwapo na tula bay. Salamat.